Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Your Excellency, we are continuing with the program and we have a statement that is coming from Honorable Jacob O'Hara, who is the MP and also Minister of Transport and Public Works. After his statement, Your Excellency, he's also presenting to you an award of the Open Contracting for Infrastructure Data Standard Award to you, Your Excellency. Thank you very much, Your Excellency. After that, then he's also doing the honors to invite you, Your Excellency, to address us. Thank you. Your Excellency, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, President of the Republic of Malawi. Your Honor, Dr. Michael Biswikus, Vice President of the Republic of Malawi. Cabinet Ministers here present today, and Deputy Cabinet Ministers, SPC, Board Chair, NCIC, Dr. Jeremiah Magawa, Head of Missions and all foreign dignitaries here present, the Organizing Secretary of the ruling Malawi Congress Party, and all NEC members, the Regional Chair, RSC, Chilondola, here present, Councillor Sakao, Mayor of the City of Lilongwe, Honorable Member of Parliament, Alfred Gia, and all members of Parliament here present, traditional leaders here present, and Bishop Banda and all religious leaders, ladies and gentlemen, good morning. Lero, Bwana President, ndi tsiku la chisangalalo, ndipo ineyo ndikumva kulemekezeka kwambiri kuti ndikhoza kuyima pamaso panu ndi ntchito yomwe ndapatsidwa kuti ndikuyitaneni kuti mutiyankhule. Koma tisanatero mundilole, Your Excellency, ndiyankhuleko pang'ono za tsiku ili lomwe tikuyitcha kuti Construction Day, National Construction Day. Ndiloyamba mbiri ya dziko lathu la Malawi, moti timaganiza kuti izi tikanayamba padzana paja, koma bola kuchedwa nkusiyana nkusayamba nkomwe. Tinaona, Your Excellency, momwe anthu akukondera kuyankhula, momwe anthu akukondera kulembera, momwe amasankhira kusankhula zomwe akufuna kuti awauze anthu amve. Ndi tidazindikirapo kuti anthu ena mpakana kumachita ukachenjede, kumalipira anthu ndi cholinga chokuti adziwauza kuseri kwa choonadi kuti awapombonyeze Amalawi pa zomwe zikuchitika mu dziko lino. Nthawi zambiri zinthu zomwe amalemba, zinthu zomwe timatchuka nazo mu newspaper ndi zinthu zosabwino, zinthu zomwe zolakwika, zinthu zomwe zapindika, zinthu zomwe nthawi zina kupotoleza mwadaladala kuti tioneke anthu olephera, kuti inu, Your Excellency, muoneke anthu olephera. Izi zimachitika mwadala maka chifukwa cha ndale yomwe imakhalapo mu dziko lino. Dziko lino, Your Excellency, ndi dziko lomwe likuoneka kuti anthu akonda kwambiri ndale kuposa chitukuko ndi miyoyo yawo. Motero kuti nthawi zina amayiwala kuti kodi ndikuchitazi zindithandiza ine, nanga vana wanga, nanga vana wawo, nanga vana wawo zidzayenda bwanji. Nderelo, Your Excellency, tinasankha kuti bwanji tikonze tsiku ili ifeyo tsopano eni wakefe tikambe nkhani yathu kuti anthu amve, kuti anthu adziwe kuti kodi zomwe zikuchitika kunjaku nzotani. N'chifukwa chake tidakonza tsiku ili, ndipo takonza kuti izizi tizichita tsopano chaka ndi chaka kuti anthu azidziwa kuti kunkhani ya zomangamanga mdziko lino mukuzitengera pati ndipo zikupita pati. Tili ndi tsiku la chimwemwe, tsiku longosangalala,
tsiku losangalalira nkukondwera zabwino zomwe construction industry ikuchita muno m'Malawi. Tikanatha kuyankhula zinthu zonse zomamangamanga zomwe zachitidwa m'mbuyomu, koma nthawi ndiyomwe itivute. Motero Your Excellency, mundilole kuti kwa lero ndingozama pamutu wa tsiku lathu la lero, omwe tikunena kuti kumanga zinthu zolimba, zinthu zosiyira vana vathu, vana vawo ndi vana vawo ndi vana vawo ndi vana vawo. Ndi chifukwa cha mpungwepungwe unachitika pakatiwu kuti mutu umveke bwino, mundilole ndikambe za zomwe zachitika inuyo mu nthawi yanu, kuti ndisaoneke ngati wonyoza, koma ndikhale ngati ndikuyamika Your Excellency chifukwa cha zomwe zachitika mu nthawi yanu. Ndimakumbukira mutatiuza ndikutunena kuti ndikutumani kuti mmange zinthu zolimba muno m'Malawi. Munaonetsa chidani chanu poyera kuti mmadana ndi ntchito zakabweremawa, misewu yomangira kampeni, misewu yomati tamanga zaka zitatu tabwererakonso, mabridge yomati tamanga akokoloka. Ndi mudatituma kuti tionetsetse kuti tisinthe zinthu zimenezi. Mukusintha zimenezi tidaonapo zinthu zingapo zomwe zimapangitsa kuti zimenezi zichitike. Ndipo chifukwa cha utsogoleri wanu Your Excellency, ndi zomwe mwakhala mukunena m'maspeech anu kawirikawiri, ndikumbukira momwe mmatsegulira M1 mudanena liwu limeneli kuti let us build for generations, kuti mamangidwe athu tisamangokomedwa ndi apa. Ndipo taona Your Excellency inuyo mukusinthitsa ngakhale ma design amamangidwe a misewu yathu muno m'Malawi, zinthu zomwe sitinazionepo nkale lonse kuphatikizapo ngakhale nthawi ya Kamuzu misewu yomwe tikumanga panopa. Chabwino tikhoza kuvomereza mwina technology imeneyo kudalibe nthawi imeneyo, koma misewu yomwe ikumangidwa pano Your Excellency ndi ukadaulo omwe munatipatsa ndi kutituma ndi misewu yoti tikhalamo ifeyo tiyisiya vana vathu adzayendamonso ndi vana vawo nawonso adzayendamonso. Mutaona madesign omwe tinayamba kumanga ku M1 mudanena kuti iya isinthani. Chifukwa ndiyankhule kanthu aka wena amanena kuti ayi zonse muchitazo tidayamba ndife. Nde mwina lerolo ndiboleko pang'ono. Zomwe tidapeza Your Excellency, muzina zomwe anzathu amalota kuti mwachitsanzo tikonzere M1, adakonza kuti M1 uja tipake phula pamwamba pa msewu momwe unaliri. Muja timachitira muja kuti kungoyikayika zigamba ndikupakaso phula wina. Inuyo mutaona mudanena kuti ayi zimenezo ayi. Takonzani msewu kodi mwapanga kafukufuku oyenera? Titaona ma engineers anaona kuti msewu zaka 7 zikubwera zoti patsanso mavuto. Tenti uyambe wonse. Nde mudatituma nkugumula wonse. Nkuyamba momwe tikuchita. Moti zomwe zikumangika ku M1 ni masomphenya wanu Your Excellency. Malo ena tikamapita cha kumpotoko kuli malo ena komwe misewu imakwera mtunda, anthu amadikira ena opanda patience amafuna umapanga overtake malo olakwika. Malo amene onse munanena kuti konzani sitikufuna ngozi, chifukwa ngozi zimachepetsa GDP ya chaka chino ya dziko lino ndi 3% chaka china chilichonse. Takonza mmenemo nkusintha ma design kuti misewu ikhale ya makono iyo yankhulana ndi 2063 mukunena uja. Kuti tikamakwera mzitunda tizionjezerako leni ina kuti zimagalimoto ziyenda pang'ono zithamangira kumanzereko ena aziyenda mwachangu kupita kutsogoloko. Amenewo ni masomphenya wanu Your Excellency. Tikaona mutauni inoyo ya Lilongwe, kale zimativuta kuti tikalandira alendo akati tatikationetseni capital city kuti kodi ndimati ndete kaonetsa pati capital ili pati. Koma masomphenya anu Your Excellency maonetsa kuti mwayala maziko amphamvu achitukuko munomo ngakhale mu Lilongwe. Tikuona ntchito yomwe idakali kuchitikabe, ndipo tikuona masomphenya momwe muli nawo ntchito sinati olopa 10% momwe mudandiuzira sinafike pomwe mufuna kuti ifikire Your Excellency.
Tileko kubwera kwathu kwa lero ndife anthu okondwera kwambiri chifukwa cha support yanu yomwe mwapereka kuti zinthu zikanatha kungopitirira zinthu momwe zimapangira nthawi zonse. Tikanatha ngoti kodi anzathu mmapanga bwanji apa mmapanga bwanji mmayenda bwanji, koma inuyo masomphenya anu anaonetsa kuti munali nacho chenicheni chomwe mmafuna kuti Malawiyo afikirepo. Ndipo pa chifukwa chimenechi zinthu izizi zabweretsa impact yomwe pakhala kusintha mu construction industry yathu. Panopa Your Excellency simudzamva contractor wina aliyense akufunsidwa kuti apereke 10% ya mtengo omwe akumangira nsewu kuti zipite mthumba mwa wina wake. Zimenezo zidatha kulibe. Ndalama yonse ija imapita pa ntchito ya chitukuko nchifukwa chake misewu ili yolimba, nchifukwa chake misewu tikumanga yolongosoka. Zija zomanena kuti contract mwapatse awa kulibe zinatha. Inuyo Your Excellency simunambe mwandita napo kundiuza kuti ndikondere contractor wina aliyense. Ndipo ineyonso Your Excellency ndikhoza kunena pano moyera mtima kuti anthu omwe munandipatsa ndigwire nawo ntchito ku office palibe olonga khale mmodzi yemwe namuuza kuti ntchito imwe apatse awa. Palibe. Panopa ntchito anthu amalandira muchilungamo. Palibe zoti uyu si wathu chifukwa inu munatiphunzitsa kuti onsewo ndi wana wanu ndi Amalawi. Makontrakta wonse omwe akugwira ntchito palibe sitimadziwa kuti awana DPP, awa ya UTM, awa MCP wonse ni makontrakta a Malawi ndi omwe akukweza dziko lino. Nchifukwa chake Your Excellency mukuona kuti tikupeza macontractors olongosoka. Sitikukana pena ndi pena ena akuphunzirirabe maka a Malawi. Koma ni ntchito yathu kuti tiwaphunzitse ndi wana wathu anyamuke afikepo. Chifukwa tikangopitiriza kumakana kuti inu ndinu Amalawi simungathe ndi kuti akhalabe choncho kwa nthawi yamuyaya. Ife ndamene tingagwire nkwakweza kuti afike pa size yoti nawonso adzipita kunja uko okha ndi ku Botswana adzikapeza ntchito za ku Botswana omwe adzikatengera forex idzibwera kuno. Nchifukwa chake Your Excellency taona ntchito yodabwitsa kwambiri yomwe mukuchita zitukuko pena paliponse mdziko lino. Tikamati construction sitikukamba za munduna wathu wokha, koma tikukamba za ma sectors onse, kuyambira ku energy, kubwera ku agriculture, kubwera ku khandizo za kulanzi, china chilichonse zonsezi zimabwera under construction. Ndipo konseko Your Excellency taona mukupanga zitukuko za nkhani mdziko lino. Ndikanakhala ni nthawi ndikanatha ulongosolapo za momwe mwanthu akusangalira ukalonga chifukwa kuti mwadzutsanso ma rice scheme kukalonga. Ndikanatha mwina ukambapo za mamangidwe amakono omwe mwaonetsa pa Mzuzu library momwe yatulukira pomwe pamaoneka ngati kuti pa university kuti kodi idi na university inu mafuna kuti paoneke kuti ndi university mwayikapo chinyumba cha pamwamba library komanso ili ndi zina zochitika kumeneko. Ndi kuli nkhani ya youth center yomwe mukumanga kumeneko. Ndi kuli civic center yomwe mukumanga kumeneko, zinthu zomwe zikumangidwa mamakono. Msewu wa Jenda Edingeni udayimbira pa Imbangweni wayambiranso kuchokera pa Imbangweni ukafika ku Edingeni ndicho linga choti ukafike ku Ingalaweni mpaka so ku Mzimba Boma. Mu Mzuzu namonso misewu ya Msite Your Excellency yasintha anthu akuyimba lokoma. Kunkhatabe mwamangako damu linga damu komwe kuli anthu tsopano kuti ulimi uyambe kupita patsogolo komanso nkhani za madzi zomwe zimavuta zonse zidatha. Mwabweretsa chitukuko cha madzi kumeneko. Izi ndi zinthu zomangamanga zomwe zabwera mulamuliro wanu Your Excellency. Kukalonga komweko kuli nkhani inanso yokhudza za madzi, kuli project ya madzi kumeneko. Madzi amavuta kwambiri kumeneko mwakonzakonso kuti zimene zikachitike. Kumzimba mwamanga stadium yapamwamba yaikulu kwambiri yoposanso Mzuzu stadium yaikulu kwambiri mpoto yonse. Amandiuzanso wena kuti olo titayifananizanso ndi momwe ilili yaonongekera pano paka Mzuzu stadium, Mzimba stadium ikhoza nyamula anthu ambiri ndi zomwe mwachita. Zonsezi pansi pa ulamuliro wanu Your Excellency. Maplani omwe adalipo si omwe amangidwa panopa. Maplani adalipo tidapeza koma mudasintha nkumanga kuti Mzimba stadium ikhale stadium yaikulu kwambiri mpoto yonse kupasa moti imaposedwa ndi bingu yokha. Chifukwa cha ukadaulo wanu Your Excellency. Kurumbi kunayimbidwa nkhani ya TTC nthawi yayitali koma inu mutabwera munayimanga TTC ichi.
msewu omwe unkavuta walumphinyika panopa contractor ali pakati akumanga kuchokera pa Borero kukafika ku Bembe, the first 20 kilometers uli mkati ukumangidwa. Kuchitipa komwe uko kuli msewu omwe anthu akhala kulira kukafika ku Mbilima. Wativuta ndomwe ndimanena kuti mwachitsanzo timafuna kuti umene tiphunzitsirepo ma contractors wathu tivomere kuti zina ndi zina zinativuta koma tilikalikiliki kuyesetsa kuti zonse zichatikonze koma ndi project ya msewu yomwe manga kumene ukafika ku border kuti utseguke. Kukacheche kuchokera pakacheche parumphe paja kukafika ku Chiweta malo omwe misewu imavuta kwambiri. Anduna za mafuta amati ndimbiranso matraki pano ayima koma kuli contractor yemwe akumanga M1 omwe ukhale msewu wapamwamba zonse zija ndi manena zija. Ntchito ili mkati tikunena pano motayamba kuthira tala kumeneko kuchokera pakacheche pa Bwengo turn off kukafika pomwe mapiri akuthera. Posachedwa patupanganso package ina kuti tikonze msewu kuti ukonzenso ngati momwe tikukonzera kwina kuchokera pa Karonga amene pa Chiweta kuti ukafike ku Karonga komwenso msewu watha chifukwa chosausamalira. Unamangidwa 1980 koma olo kuti apezeko mpata okausamalira osatheka nchifukwa wonse wangomira nkumasuka nthawi imodzi. Msewu wa Karonga Songwe udamangidwa apo mbuyo mwene wanzathu koma zomvetsa chisoni tikubwereramonso kukaumanganso kachiwiri kukakonzanso kena ndi kena. Kulikoma anthu akhala kuvutika kusowa maekweredwe ya sitima. Inuyo munapanga chisankho kuti timangeko port. Tikunena pano port ili mkati kumene kuyatsala pang'ono kuti ithe kuti imangidwe. Ndi zinthu zambiri. Mutati muone zonse zine manena zinza kumpoto kokha. Nanga nditati ndibwere pano kukamba za pano pakati. Nanga nditati ndiyambe kukamba za kumwera. Ndiye kuti zithabwa munomo tikati tione misewu ili munomo mulilongwe muno tidayionapo misewu imeneyi kuno. Mabridge omwe mukumanga pa Lilongwe bridge your excellence zoti sitinazionepo nkale lonse. Ndiye mubweretsanso zinthu zina zamakono. Tsono vuto lake lokuti itamangidwa interchange yapa area 18 anthu amaona ngati kuti interchange imakhala choncho basi. Zoti kuli mitundu ya ma interchange sitimadziwa. Ndiye mwatimangira interchange malo omwe anzathu amaona ngati sipangakhale interchange ifoti panali pothinana. Inu muna challenge ma engineers kuti pezani papezeke ndithu solution pamenepo. Anamanga interchange amati half Cloverleaf interchange. Ndi chifukwa choti maendedwe wake ndosiyana ako ndomwe akudziwa interchange anthu ala interchange sikhala choncho inu za ma engineer guys pitani ku sukulu 5 years mukaphunzire musanahambe kumangolemba chisawawa pa mapepala. Koma vuto lokuti aliyense tsopano ndi journalist amangolemba basi zomwe alemba zonzo. Nde bodza likati lithamange kuyenda bodza 10 minutes dziko lonse ladziwa kale zinthu zabodza. Chilungamo chikanamvala sapato bodza limakhala kuti lafika kale kwina konse kumapeto. Koma ubwino wake it always catches up. Msewu omwe mwatimangira umativuta wakasungu kuchokera pa airport turn off kukafika mpaka kwa Jenda. Ichi chindakhala ndikunena nthawi zonse. Mbuyomu zitukuko zomwe zimachitika zimakhala zoti mwina ka 10 kilometers apo, ka 10 kilometers apo, ka 10 kilometers kuti anthu aone kuti zinthu zikuyenda. Koma misewu ija isanamangidwe amapanga pa chizungu amati feasibility study. Kuti aone kuti kodi phindu la msewu umenewo ndi chani. Moti zimavuta kuti mpaka muyikepo funding pamene pamusanapange feasibility study. Nditi makhala chaka chathunthu anthu kuwerengesera upanga feasibility study ya phindu la msewu umenewo chifukwa makana simungamange msewu umenewo popanda feasibility study. Ndi mupanga feasibility study ya msewu 100 kilometers. Nkunena kuti msewu uti ufuna chonchi feasibility study ndi phindu lake ndi. Pokamanga mumanga 10 kilometers nkusiya. Ndi chomwe timavutikira nkumadikira ndi feasibility study ndi chani. Poti phindu lake sitingalione. Nchifukwa chake inuyo tidapanga feasibility study ya msewu wakumangwa chikupita kumakanjira munanena kuti msewu umene umangidwe 1 ndi 1 once 100 kilometers. Zomwe zinali zosowa kumbuyo kusizimachitika mbuyo makanangota ikanika 10 kilometers ka 10 kena akamukaphatike apo ukoso akaone koma chifukwa cha strategy yanu yomwe mwakhala mukunena ya ATM ya excellence kumene kuja kuli nkhani za mining kuli nkhani za tourism kuli nkhani za agriculture ndi kwa chikwanekwane moti zimene zisanduliza ndi kusinthiratu mangochi komanso Malawi. Chifukwa mistake ina yomwe anthu amaona excellence amaona ngati kuti tikamanga msewu kumangochi ndiye kuti msewu uje ndi anthu akumangochi. Hayi kaya ndi ife tonse Malawi. Tikamanga msewu kumpoto si anthu akumpoto yayi. Ndi ife tonse ku Malawi. Mafuta athu onse amalowa amadzera kumeneko ndi msewu wathu onse ku Malawi.
ku M5 kudasiyiridwa kutayiridwa kale Blackshore Road msewu unatheratu kutikitikiratu. Koma ino Excellency mwanena kuti ma standards amakono zinthu zolimba tionenso kumeneko ku M5 timangeko. Panopa tikunena pano kuchokera paka Phantenga kukafika Bembe mpaka Nkhotakota mpaka Dwangwa ma contractors onse ali mu line mumanga msewu kamodzi ndi zomwe ndimanena zonsezi mupanga kamodzi nkamodzi. Izizi ndi zinali zosowa kumbuyo kusizimachitika iyayi. Kudo kumumanga Nkhorongo Dam mukanayiona apa napangaso display apa zinthu zapamwamba kwambiri zomwe zikuchitika. Kusalima kuli 50 megawatts ya solar mphamvu za dzuwa konkuno ku Malawi kuno. Lilongwe Salima Lilongwe water project yanenedwa nthawi yayitali mundabwera ino munanena kuti mangani zinthu izi. Tsono china chomwe chimachitika m'mbuyomo ndichokuti anzathu amaopa kuti amange ma project akuluakulu a ndalama za nkhaninkhani. Chifukwa iwowo masomphenya awo amakhala poti anthu adzativotere. Ndiye akapeza ndalama amayigawagawa kuinyanyanyanyanya ikwaneti zinthu tambiri posepose. Koma ikusiyana kwake ndi ino ya Excellency, ino mmafuna kuti mpange chinthu chogwirika chioneke phindu lake. Nchifukwa chake project ya Salima Water Board imaoneka kuti ndalama yambiri sizingatheke, koma ni chinthu chomwe chisinthe Lilongwe uno forever sitidzavutika nkhani ya madzi muno mu Lilongwe. Nkhani ya njanje yomwe ikumangidwa kuchokera ku Malaka kupita ku Bangula. Project ya ndalama za nkhaninkhani zomwe anzathu amadziwa kulemba ndalama zakwera. Zinthu zodula ndezochipazo. Anthu sanamvetse pamene. Nthawi zambiri timathamangira zinthu zochipa. Ndiye tikamanga zinthu zochipa zija timakhala kuti chaka chatha tibwerere konso. Ndiye mapezeka kuti mabudget awiri atatu alowa project imodzimodzi ifo kuti mmamanga zakabwere mawa. Pamene inu mwanena kuti timange zinthu zokhazikika. Njanje yomwe ikumangidwa ya makono ku Malaka mpaka ku Bangula yomwe ikafika mpaka kulimbe ndi njanje yoti sinakhaleponso m'Malawi muno. Size yake ya njanje ndi kalimbidwe kake ka njanje. Anzathu mbuyo mamamanga njanje zoti anthu amangoba kuchotsa izi ndizi zitsulo basi kumasikoma njanje ikumangidwa kumene kucholo wakuba alibe poti angayambire kuti achotsa pati. Anti-vandal system. Pepani tu lero nimasuka tsiku langa eti. Koma mmadziwa ya news akatere azosezi adumphapo adzangoti ayi sadatseke lisani amayankhula kuja sadatseke lisani amasankhapo dala zimene zosongoneke. Kudedza mwamanga border post yapamwamba ya makono kumchinji munakatseguliranso border post yapamwamba yomwe ithandize kuti trade idziyenda momasuka pa maiko. Zonsezi masomphenya anu ya Excellency. Dzana ali nali ku Balaka. Komwe mwatituma kuti timange msewu uchokera pa Msipe kukafika pa Liwonde. Msewu omwe unatheratu wa Balaka. Koma kuyambira pa Msipe mpaka Liwonde. Project yapamwamba kwambiri yomwe panopa yayamba kale ya Excellency. Tikupanganso package kuti msewu wina uchoke pa Liwonde ukafike mpaka pa Matawa alifa anthu akumangocha machinga akhala kudandaula kwambiri nkhani ya mayendedwe msewu umene muja. Pakati apa pali msewu wina umakatulukira pa Lilangwe msewu wakhala ukutchulidwa zaka ndikunena pano pali contractor wamba kumanga Lilangwe mpaka ku Chipini first 20 kilometers msewu umenewo kumangidwa. Nkhani ya mangochi ndeni nakamba kale ya Makanjira kuli John Chilembwe hospital yomwe mwamanga ena mango izemba zeze inu mwaikako funding mpaka kumanga chipatala chimene chipatala chapamwamba kwambiri. Kutcholo ya Excellency mwamangako council office yapamwamba kwambiri m'Malawi muno mulibenso pa ulamuliro wanu. Mwamangako stadium yapamwamba kwambiri kutcholo m'Malawi muno mulibenso. Mwamanga Blantyre police station. Apolisi sankawerengedwa mbuyomo nkhani zomangamanga. Olo nyumba zawo zimachita kukhala zomvetsa chisoni. Nyumba za zitini mu 2020 chakuti kunoyo kumapezekabe. Koma inu mutabwera mwanena kuti ma security houses dziko lonse lama anzathu zijama kanika kuloza atapanikizidwa kuti taloza ni mwamangapo zingati. Inu mwamanga pena pali ponse nyumba za apolisi athu nyumba za anthu a security tikuti zikoma kwambiri ya Excellency zinthu zapamwamba.
ndekuli Shire Valley Transformation Project kumosiku, ndekuli Mpatamanga Hydropower. Munaona amubasa akuonetsa zinthu zosiyana-siyana mwamangako ma structures atsopano kuma university athu kuchanko kumubasi zinthu zapamwamba kwambiri. Malawi Bureau of Standards mwamanga office yapamwamba kwambiri ku Malawi Bureau of Standards. Ndi zambiri Your Excellency yoti anthu awa akhoza kutopa nditati ndiyambe ulongosola pano. Koma izizi, these are national projects. Ma district councils muli zitukuko za nkhani-nkhaniso. Tinakuonetsani pa Your Excellency chitsanzo Rumpi District Council. Imeneja ndi sample ya zinthu zomwe zikuchitika ma district councils. Chitukuko cha GSED. Komanso inu munapereka 200 million CDF constituency iliyonse chaka ndi chaka, zitukuko zambiri zomwe zikuchitika. Zonsezi mwazisintha kale anthu amangomanga kuona kuti za CDF koma makono momwe zikumangidwira panopa ndi zinthu zolimba zokhazikika. Sitikumanganso ni njerwa zowumba zadoti, njerwa za cement, zitukuko zonsezi tikunenazi olo za CDF zinthu zolongosoka zapamwamba kwambiri. Ma standards omwe mbuyomo amasowa. Ndeyo Excellency ifeyo tinaona kuti izizi bwanji nkhani iti kambe tokha inu akefe anthu adziwe kuti Malawi saliso momwe analili yayi, zinthu zasintha zikupita chitsogolo. Ndiyamikire mwapaderadera anthu omwe amagwira ntchito, kugwira ntchito ya zomangamanga. Tsono mutati mudzifunse, pambuyo paja zinthu zosalimba zimamangidwa zija anthu ake anali omwewa sidasinthe. Tsono chasintha ncha utsogole anthu ake ndi omwe amamanga zapadzanazi. Moti panopa ndikuyankhula pano Excellency chifukwa cha ma standards anu tapanga deregister ma contractors 13 omwe amafuna zipanga zawo kamberembere. Sitikulolanso zawo kamberembere zomangamanga. Ma consultant 4, ma contractors 9 tachotsa mukaundula sakuloledwanso kuyamba china chilichonse mpaka zaka 7 adzayambiranso 1. Limene ndi chonjezo lomwe tikupereka ma contractors onse omwe amapanga zinthu zopanga cut ma corners. Osati mulamuliro wanu Your Excellency. Kusintha kwa utsogoleri kwasintha kapangidwe ka zinthu zonse muno Malawi. Kusintha ndi kupezeka kwa utsogoleri wanu Your Excellency nkomwe kwasinthitsa zinthu zonsezi kuti ziziyenda bwino. Achinyamata athu akutha kupeza ntchito, akapeza ma vacation training, omwe akupeza kuti VETA ndi kwina konke akumapeza ntchito ya misewu. Chifukwa tsopano pena paliponse pali zomangamanga. Mukayenda pena paliponse mpeza kuti pali ntchito yomangamanga misewu. Panopa misewu yomwe ikugwiridwa munomo pakali panopa makilometers tikawonjezera onse tikaphatikiza ikwana 1400 kilometers. Panopa tikuyankhula panopa. Koma momwe ndimatanga region imene isanawonjezere ku ma contracts ena omwe tapereka ponse chedwa ndikuti panopa tawonjezera mwene tuthamangira 1600 kilometers omwe akumangidwa pano. Ndiye muone kuti ndi anthu angati omwe amalembedwa ntchito ngakhale mmisewu mokha. Poti 20 kilometers iliyonse imalemba anthu pafupifupi 250. Ndiye kuti ndi anthu ambiri omwe akupeza ntchito zosiyana-siyana. Inuyo Your Excellency chifukwa chakukhazikika ndi kulimbikitsa kwanu kuti tipange zinthu zolimba, nchifukwa chake Malawi akuoneka kuti tsopano akupita poterepa. Ndipo Malawi wasintha. Mwapereka mphamvu ku NCIC, mwauza kuti tamangani manatio mudakali mwina momasuka moti tapanga bill yatsopano yomwe munandinong'oneza kuti mwaivomereza Your Excellency kuti tsopano ikhoza kukhala act yokuti moti mwambo tikupanga wa NCIC ndi omaliza. Tikhala tikusintha dzina yomwe idzitchedwa SIRAM, Construction Industry Regulatory Authority of Malawi. Kumeneko nde kulibe mwana, kulibe za mwana, kulibe za chibwana kumeneko. Aliyense opezeka uchita kamberembere nkhani zomangamanga adzingomangiratu yekha. Ngatana nena ichi ndime aja zikangolowa yekha. Chifukwa tufuna Malawi wokongola, Malawi yemwe angakhale wolimba kuti apite chitsogola. Zonsezi ndi zimodzi mwa zinthu zomwe mwapangitsa Excellency. Mwachitsanzo munapangitsanso kuti kukhale transparency kapena kuti sizika pambalambanda nkhani zomangamanga. Tisamabise project ina iliyonse zidziwika ndalama zikulowa apa ndi zingati, ndalama zikutuluka apa ndi zingati. Inuyo mdalimbikitsa ndikupangitsa kuti tiyambitse nkukhala inuyo nkuvomera kukhala ambassador kapena kuti champion wa coast yomwe timati Construction Transparency Initiative yomwe ili kunoko ku Malawi under NCIC. Inuyo ndinu champion ya Excellency.
ndipo monga adanenera a board chair, dziko lonse lapansi mwakhala president woyamba, sindikuti mu Africa atu abale, sindikuti mu Sadiki, sindikuti mu Africa, koma dziko lonse lapansi mwakhala president woyamba kuyika chidwi pa nkhani ya mamangidwe a zinthu zolimba komanso kuthetsa katangale mu nkhani ya mamangidwe. Mwalamula boma kuti ma project onse omwe akumanga idzika pa platform yomwe imatchedwa IPPI, Information Platform for Public Infrastructure. Pamene popolo mutangogugula IPPI mupeza ma projects onse omwe akuchitika mdziko lino panopa ali pamenepo. Ndikunena panopa pali ma projects oposa 1000 zinthu zomangamanga ma projects omwe ayikidwa pano. Ena sanaike koma omwe ayikapo pakali panopa ma projects akumangidwa nkhani zachitukuko pansi pa ulamuliro wanu Your Excellency. Over 1000 projects. Nde apa ndachula ngati mukuoneka mwatopa kale ndachula ngati nanga ndikanati ndialembe onsewo, sikuti tilibe ndondomeko. We have the data. Ndi data imeneyo modi kunali msonkhano ku March, msonkhano wa dziko lonse lapansi ku London conference, ndi amaunikira nkhani zomangamanga, nkhani za katangale umwe makhalapo nkhani yomangamanga, ndi ataona zomwe inuyo mwachita ku Malawi, ataona project imene ya cost nkuifufuza nkuyika pamweso. Kunali ma independent judges dziko lonse lapansi, ndikati dziko lonse lapansi muje mulidziwira lonse lapansi, akupatsana award Your Excellency, inuyo mwakhala number 3 dziko lonse lapansi. Ndende kuti dziko lonse lapansi akunena kuti utsogoleri wa ku Malawi dziko lonse nambala 3. Nde inuyo kunoko mukuti bwanji? Enu wakenu kunoko mukuti bwanji? Pajatu mkazi amaoneka bwino ngwa mwini wake. Mkazi uyo amaoneka bwino ngwa mwini wake. Wako umamzolowera. Koma nzathu kunjako akuti ngati kuli mtsogoleri nambala 1 ku Malawi sizinaoneka ponso kwa leronse. Inuyo simuchita mantha, simuyenda mwachinjenje, mmalowa mparlamenti muja zomwe ayena amaopa kumbuyo. Mmalowa mparlamenti muja ndikukayankha mafunso azamamangidwe, kuoneka kuti mmazitsata bobo zonse. Inuyo ndi dolo Your Excellency. Mukwana. Moti ndisanamaliza mundilole kuti ndiyitane akuluakulu omwe anakalandira award imeneyo m'malo mwanu Your Excellency, kuti apereke award imeneyo iyi kuti muyilandire chifukwa inali award ya Malawi. Ndiye akuluakulu a Coast tabweretsana award ija tipereke imeneyi kuti a president alandire award. Chifukwa anthu tikamakamba izakuona ngati zankhamba kama chabe, si zankhamba kama iyayi. A chairperson a Coast Malawi mat stakeholder group tabwerani. Engineer Samuel Binton. President Ndifuna kuti mutipereke awapatsa mphoto award. Nkhani yake ndiye zomangamanga kuti a president athanzira motani, amakamba posiyeda kuti ndi a president amene athanziranso kwambiri kunetsa kuti ntchito zomangamanga tiziyenda bwinonso chigawo chino cha Africa kapenanso maiko osiyanasiyana. Amakamba mmodzi ndikuti mkulu wa bungwe limene la NCIC, engineer Jed Konje, nandaliya zaka zisanu zapitazi dziko Malawi lachita bwino kwambiri pa ntchito zachitukuko chosiyanasiyana cha zomangamanga mdziko muno. Tsiku lake limene ndi tsiku la mtengo wapatali kwambiri. Ananena kuti kukhala ma award osiyanasiyana amene aperekedwe tsiku la lero ku makampani amene achita bwino zakupsa,
amene athandiziranso kwambiri pa ntchito zomangamanga mdziko muno, komanso kwa anthu ena amene athandiziranso magawo osiyanasiyana kuti apresident kukhala mmodzi mwa machampions pa ntchito zomangamanga zimenezi. Iyayi nawonso akuyeneranso kuwathokoza pa zazikulu zimene akhala kuchita pa ntchito zomangamanga. Award imeneyi NCIC anapereka award imeneja kukugomerani munomu Malawi, ifeyo eno wake aku Malawi. Koma award imeneyo Excellency inachokera ku London. Ndi award yomwe ikuchokera ku bungwe lomwe limayimirira nkhani ya zomangamanga, nkhani ya openness, nkhani ya transparency, dziko lonse lapansi ndi omwe akupereka award imeneyo Excellency. Ndezomwe mwachita ifeyo tikamaona kumomwe timaonera Malawi akugula zida zapamwamba za construction zomwe zimavuta kale lonse lija, tikuona kuti mwayala maziko kuti tsopano Malawi anyamuke. Covid ali apo akuvuta, global economic crisis, nkhani zachuma zavuta dziko lonse. Inu muli ma TV maona ngakhale ku America anthu akudandaula kuchita mademo kuti zinthu zokwera mitengo. Ndi za dziko lonse lapansi. Koma izo zili apo, Covid ali apo, anamondo ali apo, mukumanga Malawi molapitsa modabwitsa. Kodi mtsogoleri wotereyo nkumutaya? Mtsogoleri wotereyo nkumutaya? Malo mwa unduna wanu ya Excellency omwe mkanthawi kano mudandisankha kuti ndiugwirizireko m'malo mwano wa Transport and Public Works. Ineyo ndithu kuchokera pansi pa mtima panga mumve kuthokoza kwa paderadera chifukwa cha ntchito yomwe mukugwira ku nkhani ya zomangamanga. Mwayiphweketsa ntchito yathu ndi yophweka chifukwa cha utsogoleri wanu. Ndipo tikuyamika m'malo mwa anzanga onse omwe ali gawo limene lenkhani la zomangamanga. Tikuthokozani Your Excellency. Ndipo ifeyo we are pledging support kuti tipitiriza kupanga zinthu zomwe inuyo mukufuna. Ndipo together we will build the Malawi for the generations that we all deserve. Your Excellency, it is now my humble honor to invite you to address us and officially launch the National Construction Day. Thank you very much. God bless you. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.